1. Ağzın açık mı uyuyorsun? Evet. Güzel. 2. Günde sence kaç bardak su içiyorsundur? Dikkat etmiyorum ve hatırlamıyorum, biliyor musun? Yani neredeyse su içmiyorsun. Okey. Ne bekliyoruz? 3. Günde tuvaleti ne kadar ziyaret ediyorsun? Çok sık. Gökhan'cığım, bedenin kuru. Ne yapsın bu beden? İçeri su yok. Akışkanlığı, besleyiciliği, taşıyıcılığı sağlayacak suyun yok bedeninde. Çok doğal kuru kalkma. Beslenmen nasıl? Günde bir öğün, 2 öğün olursa. Yani içeri kaliteli yağlar, nemli, sıcak yiyecekler de girmiyor. Beden kurumuş, sindirimin kuru, kanın kuru, bedenin kuru. Çok doğal. Hemen önlem alman gerekiyor. Hemen.